On this trip, our Spirit of Asia team invites our audience to imagine the thoughts and feelings that once governed the hearts and minds of American military personnel stationed in this region 60 years ago. As airplanes touched down on the runway, the servicemen landed in a zone that was about to become the stage of their battlefield. Here they were in a part of the world that was completely unfamiliar to them. Going all the way back to 1964, tens of thousands of American troops landed here. Their hearts were filled with excitement, a heightened sense of challenge, and a thirst for victory. But more than anything else, they hoped to survive their missions and to return home safely. This was the largest American military base during the Vietnam War. The air base was used to transport GIs who would otherwise had no reason to be here, other than to put themselves in harm's way in a war zone. Udon Royal Thai Air Force Base is home to the 23rd Wing Air Command, located in the city of Udon Thani in northeastern Thailand. The GI War Legacy. The Udon Thani Air Force Base was an important American base due to its proximity to the communist countries that were some of the key players in the Cold War. It only took a fighter aircraft 40 minutes to fly from Udon Air Base to Hanoi, which was the capital of North Vietnam. Over the course of the Vietnam War from 1964 to 1975, about 45,000 GIs were stationed in Thailand. GI stands for Government Issue. GIs have been stationed all over the world, and GI became a household name through the song GI Blues by the legendary American singer Elvis Presley, also known as the King of Rock and Roll. GIs are American military personnel who are ordered to foreign soil or water to participate in direct or supporting activities against an enemy. GIs came to play one of the most important roles in the new cultural movement throughout the northeastern region of Thailand. During that era, Udon Thani was the setting stage for an enormous cultural bomb dropped from the Western world. The effects of that cultural bomb spread throughout the city and the entire Isaan region. A segment of the young population built their livelihoods at entertainment establishments marketed towards American servicemen. Parties were organized especially to welcome the GIs. ตอนนั้นผมเปิดอยู่ที่สายตรงนั้นเขาเรียกถนนหมากแข้งตรงนั้นมันจะเป็นมีอาบอบนวดมีไนท์คลับแล้วก็มีบาร์ลำวงเส้นทางนั้นน่ะจนเขาเรียกถนนเส้นนั้นว่าพัดพงอุดรผมก็เลยชวนพรรคพวกมาเปิดเป็นบาร์ให้ฝรั่งเข้ามานี้โอ้โหชอบแน่นลงทุนหน่อยเอาดนตรีนะเอาวงดนตรีของฟิลิปปินส์เลยสมัยก่อนนะแล้วตอนหลังก็เลยเอาของวงLittle Starนี่มันเป็นวงดนตรีผู้หญิงที่ว่าผมไปเอามาจากกรุงเทพเคยเป็นแชมป์ผู้หญิงของแห่งประเทศไทยสมัยก่อนนั้นดังมากผมเอามาทั้งวงเลยครับมาเล่นแน่นทุกคืนเลยสมัยนั้นเมื่อก่อนนี่ก็ป้ายธรรมดาเงียบๆมืดๆก็ต้องใช้เป็นไฟเป็นป้ายแบบหลอดนีออนนะฮะที่เป็นหลอดนีออนเป็นป้ายตัวหนังสือก็เต็มไปเมืองอุดรเลยฮะพวกสถานบริการสถานที่ใช้แบบนั้นหมดเลยพอนั่งรถผ่านก็มองปุ๊บว่ามันก็ทำให้ถนนนี้สว่างโล่มันเหมือนเป็นกลางวันไม่มีกลางคืนแบบนี้
bars filled with music became a cultural phenomenon, and many new bar owners set up businesses in Udon Thani. Many of Thailand's legendary guitarists began their careers here. Their rock cover songs closely resembled the originals, and the music was performed especially for the pleasure of GIs, who were always happy to give generous tips. Every night, both sides of Mak Kang Road, known as the Patpong of Udon Thani, were crowded with people, along with conversations and music that never ended. Before the American military base was set up, Udon Thani's faraway location meant that the province could only receive signals for one television channel and one radio station, through which people could listen to music and the news. But then savvy investors organized the building of movie theaters to accommodate the GI market. Some theaters were so large that they could fill up to 1,300 seats. อุดรนี่เมื่อก่อนมีโรงหนัง3 โรงเก่าๆพอ GI เข้ามาปุ๊บรายได้มันเริ่มจะดีเขาก็สร้างโรงหนังขึ้นมาพอสร้างขึ้นมาปุ๊บ GI เนี่ยมันดูเยอะมันดูแทบทุกโรงอ่ะแต่ว่าหนังที่เขาชอบมากคือหนังจีนโดยเฉพาะหนังชอบาร์เดอร์เพราะว่ามันแปลกเขาไม่เคยดูพระเอกเก่งอย่างนี้คนเดียวนี้เตะต่อยทั้งโน่นนี่ห่อเหินเดินอากาศได้เขาชอบอย่างนี้พออเมริกาไม่มีนี่หนังฝรั่งไม่มีอย่างนั้นแต่พอดูหนังกำลังภายในปุ๊บเอ๊ะทำไมมันห่อได้มันกำลังภายในดูดขึ้นได้ With GIs leaving their military base to seek relaxation and entertainment at the movies, the local public came to view the taste in such leisure activities as something very trendy, and the locals adopted the ways of this foreign culture. It became common for Udon Thani residents to meet up at the movies instead of watching TV dramas at home. Movie theaters then became the most popular meeting place for the local people. เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก18 บาท 12 บาท 15 บาท 3 ที่จากขายตัวขนาดนี้ยาวถึงขนาดนี้รอทางนี้ก็เป็นที่ผมเก็บบัตรแต่ก่อนเป็นชั้นที่อันนี้10 บาทลงไปนี่นะแล้วเป็น15 บาทแล้วข้างบน20 บาทข้างบน20 บาทสำหรับพวกฝรั่งที่ดูซาวด์แทร็กครับผมคนฉายหนังจะต้องเปิดซาวด์แทร็กให้ฝรั่งเขาชมกันคนจะเยอะจะต้องนั่งเก้าอี้เสริมยาวเลย3 ที่แถวยาวรอเลยทั้ง2 ชั้นประมาณ1,000 กว่าครับผม1,000 กว่าที่นั่งฉายจนกว่าจะหมดคนน่ะครับจิตใจเราชอบโรงหนังตั้งแต่ไหนแต่ไรชอบดูหนังชอบทุกอย่างของโรงหนังยังมีกลิ่นของโรงหนังที่เข้ามาเลยว่ายังกูยังอยู่นี่อยู่ชอบมาก The arrival of GIs didn't only create new jobs and income avenues for the locals. Knowledge was another valuable resource that the war left behind for certain segments of the population. Air America, which was one of the world's leading companies in the high-technology industry, made its first appearance in Thailand at the Udon Air Base, or the present-day 23rd Wing Air Command. Thai men in their early 20s moved here from all over the country to apply for jobs in the company. They were recruited as reparation officers for helicopters transporting troops and food supplies. They worked for an aerospace manufacturer that was considered the largest and the best in the entire world. ใครที่อยู่อุดรก็สมัครที่อุดรทั่วประเทศไปสมัครที่สำนักงานใหญ่ที่พัดพงแล้วเขาก็จะส่งมาสอบว่าผ่านหรือไม่สิ่งแรกก็คือว่าต้องจบอย่างน้อยม.ปลายและภาษาอังกฤษจะต้องสื่อสารได้และพวกนี้ก็จะเอามาเทรนเป็นช่างเครื่องบินแต่แผนกอื่นนี่เขาก็สอบสแตนดาร์ดภาษาอังกฤษให้มาทำงานได้จะเป็นเครื่องเป็นเสมียนเป็นอะไรต่างๆแม้แต่ security ที่จบมัธยมมาจบนะมาเป็น security ต้องเขียนรายงานภาษาอังกฤษทุกวันทุกคืน
ทุกคนในเมืองอุดรจะรู้ว่าเครื่องบินไอ้แฟนทอมหรือไอพ่นอะไรต่างๆจะบินแบบชนิดที่ว่าโอ้โหดังมากในเมืองอุดรเนี่ยเพราะจะต้องบินผ่านแล้วไปลงแล้วขึ้นแล้วในอเมริกานี่ก็จะแยกแผนกเยอะแยะช่างไฟฟ้าช่างชีทเมทัลช่างสีไฮดรอลิกอันนี้คือช่างทุกคนเนี่ยจะกินเงินเดือนอยู่ที่ 2,200 บาทข้าราชการชั้นจบปริญญาตรี750พวกเราสตาร์ทที่ 1,100 นั่นแหละคืออเมริกาที่ทำThe arrival of GIs gave the locals opportunities to gather knowledge and develop skills that civilians from backgrounds like theirs would not normally have access to. So provincial people and the children of farmers were transformed into technicians who served a foreign company. They received unbelievably high salaries for working at jobs that they could only dream of in the past. เหมือนเราเกิดจากความฝืดเคืองทั้งหมดมันเริ่มต้นที่นี่ช่วงนั้นสงครามกำลังคุกรุ่นแต่เรายังไม่ได้รู้อะไรมากหรอกก็ฟังมาเพราะว่าเขาช่วงแรกผมก็จะไปลบกับเขานะเพราะมันไม่มีเงินเรียนต่อมั่วไปมั่วมาพอดีมันมีโอกาสเกือบทั่วประเทศไทยนะที่มารับจ้างตรงนี้เพราะว่าอันแรกก็คือได้ยินข่าวว่าเขาจ้างดีแหละของผมนี่เข้าไปแบบเป็นเลเบอร์ใช่ไหมเขานาพันอยู่แล้วทั้งผู้หญิงผู้ชายรับจ้างทำรันเวย์เป็นลูกมือเป็นกรรมกรหรือมั้งแต่พอดีเขามีสอบทรานสเฟอร์ไปเรียนช่างเครื่องบินน่ะก็ได้ไปเรียนสอบได้เรียนรายได้เราก็ดีขึ้นเยอะพอจบปั๊บเขาก็ยึดมาที่เครื่องคอปเตอร์อะไรเบนที่รบในเวียดนามเยอะนะUS 205ผมเห็นเขาประกาศสิทธิ์การบินทบผมก็ขึ้นรถไฟเข้ากรุงเทพเลยไปสมัครมันก็ได้อีกละนะในความรู้ที่ได้มามันมากพอสมควรนะเพราะว่าถ้างานชีวิตเราไม่เปลี่ยนแปลงไปขนาดนั้นโอ้ทำชีวิตเปลี่ยนจนตั้งหลักได้ทุกวันนี้ถ้างั้นก็คงกลับไปทำนานะคือผมคิดว่าผมโชคดีมากที่ได้ทำงานที่อเมริกานะครับเพราะว่าอาจารย์ผมเงินเดือน 1,200 บาทผมสตาร์ท 1,620 บาทความรู้นี่ผมใช้มาจนถึงทุกวันนี้นะฮะหลังจากออกจากอเมริกาผมก็ไปเป็นหัวหน้าช่างไฟฟ้าทุกแห่งที่ผมไปทำก็ใช้ระบบการทำงานของอเมริกาเป็นแม่แบบผมออกจากอเมริกาเป็นลีดแมคานิกผมได้เป็นหัวหน้างานเพื่อนๆนะที่ทำงานด้วยกันยอมรับผมภูมิใจมาก Memories of a shared past have to this day held together a lasting fellowship between these senior citizens who are now in their 70s. Actually, they have been living off the benefits that were in fact the products of war. The security and success found through the struggle to escape poverty, all of this came from the knowledge and experience provided by the world's leading aerospace manufacturer. And there was no other way they could have landed themselves in those positions if their country had not been involved in the war. Their friendship continues to bind their lives together. They found such powerful meaning in the word friendship by making that decision early in their lives to leave their rice fields, their schools, and their families. ผมเองก็หนุ่ม22เข้าไปร่วมงานในบริษัทแอร์อเมริกาก็ไปเทรนนิ่งครับคือเรียนหนังสือได้เงินเดือนสมัยนั้นน่ะไม่มีหรอกนอกจากโรงเรียนทหารใช่ไหมที่จะได้เงินเดือนเลยพอเรียนหนังสือไอ้นี่เรียนหนังสือได้เงินเดือนด้วยแล้วก็ถือว่าไม่น้อยด้วยเงินเดือนเป็นเทรนนิ่งรุ่นผมเนี่ยรู้สึกจะ 1,400 บาทแล้วทีนี้ในบริษัทไม่ใช่มีแต่ผู้ชายพวกผู้หญิงที่เขาอยู่ในออฟฟิศใช่ไหมอย่างนายก็ต้องมีเลขาเขาก็มีเงินเดือนพวกผู้หญิงก็ไม่น่าจะน้อยกว่าผู้ชายเท่าไหร่เขาก็มีเงินใช่ไหมผู้หญิงก็จะ
สวยอ่ะพูดแต่งตัวสมัยนั้นเนี่ยและในยุคนั้นก็มีฝรั่งอ่ะเยอะเดินในถนนหนทางเมืองอุดรเนี่ยถ้าเราหลุดเข้าไปในพื้นที่ของสนามบินนะเหมือนอีกประเทศหนึ่งนะข้างใน GIs had an important influence on the relationships between Thais and Americans, and these relationships manifested themselves in many different dimensions. Friendships and alliances were formed between people of different skin colors, between business owners and customers, employers and employees, and even teachers and students. The U.S. Army adopted a teaching program from a university in Maryland and also opened a small university at the military base where English language classes were held for Thai people. Shawalit tells us that he was among those who came to have an appreciation for the English language. After the war, he continued developing his language skills, which have become the greatest treasures in his life. ทั้งหมดไปด้วยกัน 16 คนนะครับเพื่อจะไปสมัครงานอายุน่าจะ 20เราไม่ได้จบม.ปลายด้วยต้องไปสอบเทียบเอามันเป็นกฎของแมริแลนด์ถ้าคุณจะมาทำที่นี่อย่างน้อยที่สุดคุณต้องมีดีกรีผมคนเดียวที่ไปโดยที่ไม่มีเป้าหมายพวกนั้นคิดว่าเขาตกแล้วเขาไม่ได้แล้วเขากลับบ้านมีอยู่ผมคนเดียวผมก็นั่งรอ Why do I have to wait What you want me to do You want to work here if you want to I can do that Can you come tomorrow Of course I can First of all tell me what you want me to do Can you type Oh yes I can You come tomorrow I tell you what you can do ก็คือไปที่ค่ายลำศูนย์มีมหาลัยแมริแลนด์คุณมา Can you come tomorrow I tell you what you can do เพราะคนที่ถามผมนั้นคนนั้นคือเป็นผู้อำนวยการของมหาลัยแมริแลนด์เริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษที่นั่นคืออาจารย์ก็เป็นมาจากแมริแลนด์หมดนะครับบางอย่างเขาไม่เข้าใจภาษาไทย How do you say it in Thai How to say it in English เขาถามเราถามเขาเราก็ได้เรียนรู้โดยไม่รู้ตัวคุณต้องทำหน้าที่ไปเป็นล่ามผมอยู่8 ปีเลยนะที่แมริแลนด์นะ A phenomenon that cannot possibly be stopped regardless of differences in ethnicity and religion is the human condition of youthful love and desire. During that era, this condition manifested itself in the relationships between GIs and Thai women. แกจะส่งเสบียงให้ทางเวียดนามพอจะมีบินปุ๊บแกก็จะไปแกก็จะเอาเสบียงนั้นไปอยู่บนเครื่องบินพอไปถึงก็เอาเสบียงนั้นลงคือจะนั่งคิดอย่างเดียวนั่งคิดถึงแล้วก็ร้องไห้แค่นั้นว่าเขาจะได้กลับมาไหมพอเห็นเขามาเราก็จะดีใจคุณแฮร์รี่นี่ก็เกษียณแล้วก็มาเที่ยวแล้วแม่ก็เป็นผู้เปิดเพลงอยู่ตรงนั้นเป็นพวกที่ฝรั่งเข้ามาก็จะต้องประสานงานคุยกับเขาเพราะว่าคนที่เป็นหุ้นกับแม่เขาพูดไม่ได้พูดไม่เป็นแล้วคุณพ่อเนี่ยจะไม่ไปไหนก็จะนั่งเฝ้าก็คือเขาชอบว่าแม่เนี่ยคุยสนุกผมชอบคุณแค่นั้นผมไม่ได้ชอบคนอื่นเขาก็จะนั่งเฝ้าอยู่อย่างนั้นอ่ะกระโจนอยู่ตั้งนานเขาก็ขอแม่แต่งงานแม่ก็ยังไม่แต่งกับเขานะแม่ก็แค่ไปเที่ยวไปอะไรกับเขาจนเราจะมีตัวเล็กๆขึ้นมาเขาก็พาแม่ไปจดทะเบียนแม่จะมีทั้งไทยทั้งฝรั่งที่เขารักป้าเพราะตรงนี้เขาบอกว่าป้าเป็นคนที่รับผิดชอบมากเรื่องครอบครัว Love stories during the war tended to be short-lived. There were very few couples that made it long-term or that made the storybook ending of happily ever after. Some couples underwent a sudden separation. Others were left alone because the individuals involved went missing, and some were torn apart by death. This is the story of Udon,
whose memories of her GI husband will never die. She still carefully preserves the recorded material that continues to remind her of the love between her and her husband. Remembering Mr. Harry D. Reed still makes Udon very happy. Mr. Harry was a GI who settled here and married a Thai woman. Even after the war came to an end, Mr. Harry remained in Thailand with his family until his death. Their children are half Thai and half American. คือลูกก็ยังเล็กๆลูกเรียนดอนบอสโกหรือมันจะเศร้ามากมองเห็นลูกก็จะบ่นทำไมคุณถึงกล้าหนีทำไมถึงปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวทำไมถึงปล่อยให้ฉันอยู่กับลูกเขาจะร้องไห้ตลอดถ้าพูดถึงพ่อเขาทำไมผมต้องไม่มีพ่อทำไมแดดดี้ต้องหนีแม่เขาจะพูดตลอดไม่เป็นไรลูกแม่เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้ลูกได้ลูกไม่ต้องกลัวคำพูดของเขาโอเคอุดมห้ามคุณทิ้งลูกชายผมตรงนี้แม่จะซึ้งอยู่ในใจแม่มากแล้วเวลาลูกว่าแม่นู่นนี่แม่ก็จะนั่งคุยกับลูกเขาจะพูดกับเขาเดี๋ยวนี้แม่ก็จะเปิดเพลงของเขาคือจะเปิดฟังอยู่คนเดียวอยู่งั้นคือจะมีความสุขเหมือนกับที่มีเขาอยู่ด้วย The story of the GIs can be compared to an enormous cultural bomb that was dropped in the middle of fields, forests, and mountains. The new cultural movement brought along ideas of Western civilization. At the end of the war, many things were burned down along with those pages in history. All that was left were ruins and memories, but the reverse was also true. Many things were renewed, rebirthed, and reinvented. Today, the city maintains its metaphorical status as a pluralistic pot containing a complex network of roots in which Western taste and Thai ways are intertwined. The multicultural spirit lives on, even though there is no longer the physical presence of the GIs.